Moin, leve Lüüd, ik bün wedder de Harm un ik bün immer noch op 'n Weg na mien Futterback för de Swiene. Un ik stah hier un versöök, en so'n Wittwedel oder en Swattwedelhirsch, ik weet jetzt gor nich, wat is, to scheten. De is gor nich so wiet weg. Ik glööv, ik bliev hier mal stahn un roop den jetzt. Mal sehn, of he sik weer melden deit. Vörhen mit dat Swien, hebbt ji ja seker sehn, in de letzte Deel, dat weer ja en Rindfall. Dor heff ik mi weer so blöde benahmen, heff ik mi henleggt un kunn miene Flinte gor nich richtig bewegen. Dor heff ik so veel Schiet baut, aver dat kennt man ja von mi. Aver villicht heff ik nu foort ja dat Glück un krieg den. Üm den See dor, mutt ik dor egentlich ümto lopen oder kann ik dor dör? Oh, dat is tatsächlich en See, dor mutt ik glieks ümto. Na ja, ik bün ja noch in use Richtung, in de richtige Richtung. Wo kummt de denn woll her jetzt? Dor is he weer. Dor kummt he weg. En Wittwedel. En Wittsteert. Ik bliev hier mal so stahn un roop em weer. Kieken, of een kickt. Dor. Na, dat lett jetzt sehr goot. Nu bün ik ja gespannt. Ik heff ok nix bi. Ik heff ok mien Spray gor nich mit. Dor mutt ik mi dat Anti- Oh Gott, ik ahne Fürchterliches. De kummt doch foort weer ut un sücht mi. Wo sitt he? Oh, is dat 'ne Schiete hier. Wetten, dat geiht weer scheef. Dor. Ja. Ik maak dat ok weer spannend hier. Blifft de weer jüst achter den ollen Boom stahn? Also, maakt de dat mit Absicht oder wat? Hallo. Ik roop den noch mal. Seht ji de? Ik seh de nich. Herregott, ik dach, ik harr weer so'n Pech. Na ja, ditmal hebbt wi em ja. Nu schaad is, dat dor nix för gifft, ne? Dat is us Kolleeg. Linke Lunge, Hart. Ah, goot. Na ja, ut de Entfernung. Kiek es. Dat is ok null Trophäen weert. 93,5. Kien 100 %. Weer nich optimal. Aver bi de is egentlich ok ja egal. So, Nummer 1. Leider warrt kien Swien. Ah, dat mit dat Swien, dat argert mi immer noch. Oh, so dicht dran ween. Aver dor kaamt seker noch mehr. So veel Tiet heff ik ok nich. Ik dörv vandaag noch weer mit Michi spölen. Maakt immer Spaaß. Wi hebbt vandaag de Tiet afmaakt, wann wi us drapen. Un zwar üm, wo heff ik de Zedel henleggt? Oh, heff den Zedel verloren. Üm 16 Uhr 23 un 2 Sekunnen. Nich ehr un nich later. Nu bün ik ja gespannt, of wi dat henkriegt. Is us güstern so utjuckst. Wi weren an't Skypen. Ja, un dor is us dat infallen. Wi drapen us op 16 Uhr 23 un 2 Sekunnen. Wat wi jetzt maken, of wi Hunter spöölt oder wi wullen ok woll mal weer LS spölen, dat weet wi noch nich. Aver hier is ja nix. Ik glööv, ik gah mal en Dreh gauer. Wenn hier weer wat röppt, denn köönt wi immer noch weer in Deckung kamen. Ik glööv, ik mutt mi noch mal en poor Gummistevels kopen. In Shop gifft de ja. Wat hebbt wi hier denn? Ik loop dor al över weg. Hier, oh, dat Swien. Swien. Treckend. Ach, dat weer, wenn Glück is, weer dat sogor miene. So, de Hälfte hebbt wi al, wa? Na, wat huckelt dat Speel ja in'n Moment? Ja, miene FPS, jetzt is weer op 60. Vörhen was se mal runnerfallen op 30. Dat is immer en Nadeel an so'n Moor, ne? Dat ganze olle Schietwater hier. Komisch, hier is en Eck, wo Masse Swien sünd. Keen Swien to sehn. Goot, wenn man den Hahn mittellt, villicht een. Aver Ach, jetzt heff ik gor nich, na ja, so, mal kieken, wat dat hier is. Aha. En Swattbär. Aver nich in use Richtung. Oh. Dat Boomstarven is ok hier. Oh, hier, du. Dor is weer de Swattbär. Na, trecken, trügge. Dat de all entgegengelöppt lopen. Aver dat hier so mit Swien rumlopen, also dat is doch en beten ösig. Na, nehmen wi mal an. Liekut wieder. Na goot, gaht wi mal in de Richtung. Dat is komisch, ne? Ja, dat is so laat, weer een Deel vörbi. Also, wenn jo dat Video gefallen hett, denn köönt ji dat wieder vertellen. Un wenn dat tatsächlich so is, ja Gott, wieso ok nich, ne? Also, ik wünsch jo wat, wi seht us in'n nächsten Deel. Bit denn. Tschüss.